Хәылбзиақәа акыр иаԥсоу аспорт абзиабаҩцәа. Амчыбжь азы иалкаахаз ахҭысқәа шәзалҳаԥшааит уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Хымԥада урҭ шәара шәырзыԥшын. Ҳара ҳахиоуп аспорт жәабжьқәа шәыдгаларазы. Уахатәи ҳапрограмма шьақәгылоуп абарҭ ажәабжьқәа рыла. Ахәыҷтәы клуб «Динамо» атрадициа бзиақәа ирыцнаҵоит. Аҽыбӷаҟазаратә еихьӡарақәа. Ерика Кәарҷиаԥҳа раԥхьатәи Аԥсны иалҵыз аишәатә қьаҭымпыл азы Урыстәыла аспорт азҟазахеит. Уи лылшеит ааигәа имҩаԥысуаз итрадициатәу Шәачатәи атурнир аҿы. Аԥқьаҭ асҩы актәи аҭыԥ аанылкылеит ҩыџьа-ҩыџьалатәи аицлабраҿы. Ари аиааира лыдаҳныҳәалоит, аԥхьаҟагьы ақәҿиарақәа лзеиӷьаҳшьоит. Аԥсуа боксиор Харитон Агрба Урыстәыла аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистрра ачемпионат аҟны ахьы иҽаԥсеитәит 69 кьыла зкапануа рыбжьара. Аицлабра мҩаԥысуан Красноиарск, иагьиалахәын 40 регион рҟынтә иреиӷьу абоксиорцәа қәыԥшцәа. Иазгәаҭатәуп Харитон Агрба адунеи ахраҿи Европатәи ахәмаррақәеи рҟны араӡын шигахьоу. Иара убас, иара астудентцәа рыбжьара ҩынтәны адунеи дачемпионуп. Ахәыҷтәы клуб «Динамо» аиааира ҿыцқәа арҳаит. Уажәазы ахраҿы ахада ргеит Шәачатәи атурнир аҿы. Ашьапылампыласыҩцәа хәыҷқәа аҳамҭақәа ранашьара шымҩаԥысуаз анаҩстәи анҵамҭаҿы. Аҟәатәи аклуб «Динамо» аӡбахә змаҳац дыҟам, анкьа уи иаҵанакуа ашьапылампыласыҩцәа адәаҿы иаадырԥшуаз аҟазара ҳарак иацназгоз маҷын. Иахьа уажәраанӡа аклуб ҳтәылаҿы қәҿиарала иеизҳауа иреиуоуп, еиҳаракгьы ахәыҷтәы шьапылампыл азы. Еиуеиԥшым ақәратә категориақәа рыла еихшаны ахәыҷқәа аус рыдырулоит азыҟаҵаҩцәа нагақәа. Аҿар аҩнуҵҟатәи ачемпионатқәа рыдагьы шықәсык ахь хынтә аҳәаанырцәтәи аицлабрақәа ирылахәуп. Ааигәа арԥарцәа даҽа иааирак дырҳаит. Англиатәи аклуб Манчестер Юнайтед ахәмарҩы Андреи Канчельскис ихьӡала имҩаԥгаз атурнир аҟны 10 командак рыбжьара агәыԥтә етап иалҵит, актәи аҭыԥгьы рыманы. Анаҩс ахраҿы ахада иаԥсаханы игьежьит ҳкоманда. Иреиӷьу ахьчаҩ ҳәа далкаан Дима Адлеиба, реиҳа ампылқәа шәҭазыршәыз ҳәа Давид Ферзба. С 22 июля мы готовились, планомерно готовились, то есть было огромное желание победить. Вот, настраивались, физически тоже, физические кондиции подбивали, больше работы с мячом было, тактические занятия, то есть дети очень здорово подготовились, что и показал результат. В связи с тем, что у нас финансовые проблемы постоянные, вот, и всё у нас на родителях, вот, и поэтому мы стараемся приблизить максимальное количество выездов, хотя хотели четыре, но хотя бы три раза в год нам нужно выезжать. Вот, и мы постараемся вот в новом году тоже, чтобы весна, лето, осень, дети выезжали на турниры, потому что нужно их показывать. Селекционеры ездят, смотрят. В каждой команде в абхазской в любом годе есть два-три ребёнка, которые спокойно мы могли усилить любую и попасть в любую академию, топ-академию Российской Федерации. Я не беру в расчёт европейские какие-то клубы. То есть, ну, для этого надо не играть постоянно в чемпионате Абхазии, а показывать детей, потому что сюда селекционеры приезжают очень редко. И поэтому нужно, чтобы государство обратило внимание на это, на детский футбол, развивало. То есть это будет подниматься престиж и республики, и страны. Дамиан Џьынџьал акоманда дакапитануп, хәышықәса ҵуеит иҽазыҟаиҵоижьҭеи. Арԥарцәа зегьы еизакны ргәы шьҭыхны имоуп иара. Афиналтә еиԥылараҿы аиааира агара шрылшаз атәы ҳзеиҭеиҳәеит акапитан. Ҳара ҳаиааит 4:0. Актәи аминуҭ аҿы сара хәыҷык сшәеит, аха нас аволнениеқәа ицеит. Аголевой пас сҩыза исҭеит, иара агол иҭаиршәит. Арԥарцәа рықәҿиара рыдырныҳәалеит аклуб аиҳабы Асҭамыр Адлеиба, иара убас Аҟәатәи «Динамо» аветеран Беслан Нанба. Молодцы, я вас поздравляю. Это замечательное дело. Вы выиграли хороший престижный турнир, который прибавил нам очередные очки в нашу общую с вами копилку. Ашьапылампыл атема иацаҳҵоит. Ҩаԥхьа ашьапылампылтә клуб «Динамо» ааӡамҭацәа рҽалыркааит. 2008 шықәсазы ииз рыбжьара «Динамо» ахәыҷтәы команда Имеретинка Кап 2019 иачемпионцәахеит. Иреиӷьыз ахәмарыҩцәа ҳәа иалкаан Гари Манукиан, Азамаҭ Саӷариа, Лев Ажьиба. Акоманда азыҟаиҵоит Мераб Кәакәасқьыр. 85 шықәса ихыҵит аклассикатә қәԥаразы Асовет Еидгыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, абаҩрҵәыреи аспорти зыҽрыԥсазтәыз аусзуҩ Валентин Барцыц. Акыр шықәса абокси ақәԥареи ихьанҭоу атлетикеи рышкол дахагылан. Урҭ ашықәсқәа рзы аспортшкол ааӡамҭацәа аспартакиадақәа ириааихьан. Иахьатәи аамҭазы иара иаԥшьигаз аспорт аветеранцәа реилазаара далахәуп. Валентин Семион-иԥа ииубилеи идаҳныҳәалоит агәабзиара ашықәс рацәа еснагь игәы ззыбылуа аҿар рықәҿиарақәа изеиӷьаҳшьоит. Краснодар имҩаԥысит Таитәи абокс азы Кавкази Урыстәылеи рыхраҿақәа ргаразы аицлабра. Уаҟа рхы ԥыршәеит Урыстәыла 30 регион рҟынтә 800-ҩык аҟазацәа. Аԥсны ахьӡала иқәгылеит фҩык. Иазгәаҭатәуп араҟа аԥхьахә ҭыԥқәа нызкыло Минск имҩаԥысраны иҟоу Европа ачемпионат рхы шаладырхәуа. Уажәазы аԥсуа боксиор Леон Амҷба иааирԥшыз ақәҿиарақәа ирыбзоураны ус еиԥш алшара изцәырҵит. Акоманда азыҟаиҵеит аспорт азҟаза, Таитәи абокс афедерациа ахада Ҭемыр Гергедаа. Аҽыбӷаҟазаратә жәабжьқәа рахь. Аҵыхәтәантәи амзақәа рзы аԥсуа ҽыҩқәа ақәҿиарақәа аадырԥшуан Краснодартәи Москватәи аҽырҩырҭақәа рҟны. Ажәабжь иацылҵоит Асида Саӷариаԥҳа. Аԥсуа милаҭ жәытәнатә аахыс аҽыбӷаҟазара ртәышьҭран, иахьагьы урҭ атрадициақәа еиқәырхо иаауеит. Ҷыдала аҽааӡареи аҽыбӷаҟазареи рҿы аизҳарақәа ҳныԥшуеит аҵыхәтәантәи аамҭазы. Ҳтәылаҿы имҩаԥырго аҽырҩрақәа инарҷыданы, Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа лассы-лассы ааԥхьара амоуп Урыстәыла имҩаԥырго еиуеиԥшым аиндаҭларақәа рахь. Ааигәа Краснодартәи аипподром аҿы имҩаԥгаз аҽырҩра алҵшәақәа рыла аԥсуаа рыҽқәа актәи аҭыԥқәа хԥа ааныркылоит. Аҽырҩрахь инашьҭын Урыстәыла ирааӡоу азауад ҽқәа. Араҟа актәи аҭыԥқәа ҩба ааныркылеит Нодар Ҵышәба иҽқәа. 1400 метра адистанциаҿы Бзоу зегьы ирыԥнагоит аҽыбӷаҟаза Иури Кулинич. Аԥшәма инапала иааӡаз ҽуп, ҩышықәса хыҵуеит, ҩ-иааирак агахьеит. Анаҩс идәықәҵан Нодар Ҵышәба аҩбатәи иҽы аиааира. 1200 метра адистанциаҿы зегь ыҟам алҵшәа бзиа аанарԥшит. Арҭ аҽқәа ҳашьа цқьа злоу англиатәи хылҵшьҭроуп. Иазгәаҭатәуп ари аҽырҩраҿы актәи аҭыԥ шаанакылаз Даур Ҳагәхаа иҽгьы. Сасрыҟәа ирашь Бзоу ахьӡын, убри аҿынтә Бзоу ахьӡ сҭеит. Убри аԥхьа иҩуан Бзоу. Убри ибзианы саиааира геит, хәыҷык иҵегь наҟ агруппа инрылҵны иааит ибзианы. Угәы иаахәаратәы убас ԥхьаҟагьы, абас иҵегьы алҵшәақәа снарбаратәы убас аҽқәа рыҩбагь бзианы иҩит. Уи аамышьҭахь иҩуан аҽыхәа бзиа зныкоуп ианыҩуаз, иахьӡуп Аиааира. Доурысын иақәтәаз Кулинич ҳәа. Убригьы аԥхьа акәын ианыҩуаз, аха урҭгьы нас ҩынтә-хынтә иҩқәаз егьи аҽқәа иԥышәақәаз ыҟан, аха егьазахьымԥшӡеит, ибзианы иааит, угәы иаахәаратәы. Аԥсны еиԥш уи аамҭазгьы Краснодартәи аҽырҩырҭа иацәыхарамкәа аҽааӡарҭатә нхамҩа архәеит, уажәшьҭа уаҟа аҽҵарақәа рааӡара напы аркуп. Аԥсны Ахада ихьӡала Павловск, Ростов уҳәа имаҷымкәа аҽырҩрақәа рҿы дықәгылахьеит Нодар Ҵышәба, иаԥхьаҟатәи игәҭакқәа дырзааҭгылеит иара. Иара ааӡара снапала сшижьҭеи хышықәса ҵуан. Абыржәы хышықәса рҿынтә абыржәы ирхылҵыз, нас аҽанқәа ҳәа, нас, абыржәы ҩба иҩит, рыҩбагьы абыржәы иҩит. Аԥсны схала сырхәон, иаазгоит, акы-ҩбаҟа аҽаазгоит сара. Уахьынтә иааҳгароуп. Ҩышықәса схыҵқәа аазгаӡом. Абри амз сентиабр ҳазҭоу. Павловск ҳәа, этот, Василий Семёнович Толстопятов убри аҿы аҽырҩра ду ыҟоуп. Убрахь изгоит аҽқәа убрахь. Аԥсны ҳахықәгылоу, Аԥсны ҳарԥхашьаӡом амала. Ҳаԥхьаҟа иҵегь ҳаиӷьхап ҳәа аҽқәа, ибзианы аҽқәа ааӡара ҳаҿуп. Иҵегь ҳаԥхьаҟа ҳаиӷьхап ҳәа сгәы изаанаго. Абас ихцәажәоит аҽааӡаҩ Нодар Ҵышәба иҩызцәа. Гәара даҿны аҽҭра ҿыц иргылеит ихазыҳәан. Игәылацәа рзыҳәан, иашьцәа рзыҳәан, ҽык зааӡо, ҩ-ҽык зааӡо, аԥсуаа рыҷкәынцәа ажәа рниҵоит, аҽык умазар, умч ақәымхозар, акы, аҽҭра узгыламзар, аҽҭрагьы сымоуп, иуфогьы, иафогьы, иажәуагьы збоит ҳәаны, ихы ахьы иадҵаны, иԥсы ахьы иадҵаны, иара уа аурыс идгьыл аҟынгьы ус имоуп иара аҟазшьа. иара араагьы иҽҭрагьы игылоуп, уааир уахьидикылогьы. Уи анугалакгьы уаныриааилак, уи даҽа ҟазшьак амоуп. Убыс еиԥш иааԥсарақәа дууп аҽыбӷа ҟазара аҽны. Урыстәыла Аԥсны абираҟ иаҵагыланы аҽыҩрақәа ирылахәу аԥсуаа маҷым, зыҩаӡара ҳараку аицлабрақәагьы ириааиуеит. Уи зыбзоуроу аҽыбӷа ҟазаратә спорт бзиа избо, зтәыла аҳаҭыр ашьҭыхра иашьҭоу уаа роуп. Аҽыбӷа ҟазараҿы иара аҿы злагала маҷым Беслан Аԥҳазаа иеихьӡарақәа рацәоуп. Ишәгәалаҳаршәоит, мызқәак раԥхьа Урыстәыла Ахада Владимир Путин ихьӡала имҩаԥгаз араб ҽыжәлақәа 2000 метра реицлабраҟны актәи аҭыԥ шаанакылаз Беслан Аԥҳазоу иҽы Тиудор. Уи иацҩуан хылҵшьҭралеи шьалеи акыр иӷәӷәаз аҽқәа, аха аҵыхәтәантәи асекундқәа рзы аҽыҩҷкәын Мурзабек Капушев иабзоурала иааирагоит Аԥсны ахьӡала иҩуаз аҽы. Ажәлар ахьеизнаго аҽырҩра ду аҟәрышь ахьықәу, аҟәрышь ахыԥхьаӡара ахьырацәоу ҩ-ҽырҩрак роуп иҟоу. Акы, Путин ихьӡала ианыҟоу аҽырҩра, егьи аҩбатәи День шахтёра. Аҩбагьы рҿын сықәгылон, сҽқәеиуан, џьарак актәи аҭыԥ ааныскылеит, џьарак аҩбатәи аҭыԥ ааныскылеит. Имоу аԥсуа хаҵа аҽы змоу, хықәкыс имоу иҩны аҽырҩра аныҟоу, иҽы ааигарц, иҽы ирҩырц, иуа ажәлар ирбарц, ижәла, иҳабла, игәыла, иԥсуара аҿы ихьӡ рҳәарц азыҳәан. Аԥсуаа аҽызныҟәиго жәытәнатә аахыс ҳабацәа, ҳабдуцәа аҽызныҟәыргоз, иалаҽыжәлон, ацәгьахь ицон, абзиахь ицон, ачарахь инеиуан, ацәгьа абзиа дырҽеиуан, усҟан ныҟәгас ирымаз иакәын. Иахьа аԥсуа ҽы змоу, изимоу, ихьӡ, ихьымӡӷ, иԥсуара азыҳәаноуп. Ҳазҭоу ашықәс азы Краснодар аҽырҩра аартра амш аҽны Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны иҭахаз рыхьӡала имҩаԥгаз аҽырҩраҿы қәҿиарала иқәгылеит Алхас Лакоба иҽы Офицер Кинсон. 1400 метра адистанциаҿы Урыстәыла иреиӷьу аҽтәы зауадқәа рҽыҩқәа ирыԥхьагылан иааит. Англиатәи ашьа цқьа злоу ҽыҩуп Офицер Кинсон, уи аҽыбӷаҟаза Анзор Саманџьиа. Уажәшьҭа зықәра маҷым, 10 шықәса зхыҵуа аҽыҩ Офицер Кинсон аиааирақәа рацәаны иагахьеит, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадацәа раԥхьахәқәа хынтә ианаршьахьеит. Ари аҽырҩраҿы аҩбатәи аҭыԥқәа ргеит Алхас Лакоба аҩбатәи иҽи Гәырам Арӡынба иҽи. Араб ҽыҩқәа рыбжьара идәықәҵаз рахьтә Беслан Аԥҳазаа иҽы актәи аҭыԥ агоит. Есышықәса еиԥш сынтәагьы, цәыббра 29 рзы Бзыԥҭатәи аипподром аҿы имҩаԥгахоит Аԥсны Ахада ихьӡала аҽырҩра. Уи инаҷыданы араҟа имҩаԥгахоит ҽыла ампыл асра, аҵәеигәыдҵара, абаз шьҭыхра уҳәа еиуеиԥшым амилаҭтә хәмаррақәа. Асида Саӷариа, Александр Чернов, Аспорт адунеи. Аиааира амш ныҳәа ааигәахоит, уи инамаданы есышықәса еиԥш сынтәагьы еиуеиԥшым аспорт усмҩаԥгатәқәа еиҿкаахоит. Урҭ иреиуоуп итрадициатәу аҽырҩреи аҽырхәмарреи. Аԥсны аҽыбӷаҟазаратә спорт афедерациа ахада Аслан Камлиа диҿцәажәеит акорреспондент Асида Саӷариаԥҳа, иагьеилылкааит аԥхьаҟатәи аусмҩаԥгатәқәа рымаӡақәа. Ааигәа Краснодартәи аҽырҩырҭаҿы аԥсуа аҽқәа ҟазарала иқәгылеит. Шәазааҭгыло-хәшьарас иашәҭои аҽырҩра, насгьы иара ишԥамҩаԥыси? Аҽырҩраҿы, нас, алҵшәақәа ибзианы иаадырԥшит, Нодар иҽқәа рыҩбагьы актәи аҭыԥ ргеит. Гәахава Даур иҽы аҩбатәи аҭыԥ агеит. Уамашәа ҳаубаратәы ҳауп ҳарҭ иахьа аԥсуаа, ҳара ҳалшарақәа иҳамои, ҳара ҳазҿқәои рызегьы раԥхьа инаргыланы, уамашәа избо рызегьы, иуҳәозар, жәытәны аахижьҭеи аԥсуа ишьа иалоуп уи, нас, ҳара ианакәызаалакгьы жәытәраангьы иныҟәыргон, ҳара уажәы аҿар иаҵагылоугьы уажәшьҭа жәытәра иҟарҵоз ҳаргьы инацҵаны имҩаԥаҳгоит. Иҵегь аҿар ҳа ҳаамышьҭахь игылоу, иҵегь еиҳаны, ибзианы, еиҿкааны, алшарақәагьы роуны имҩаԥаргоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иарбан еицлабрақәоу ашықәс иалагӡаны ҳаҽқәа рхы ахьаладырхәуа, насгьы лҵшәас иаадырԥшуеи? Ҳара Урыстәылан имҩаԥасуа аҽырҩрақәа рызегьы рҿы аҽалархәра ҳамоуп ҳара, иахьабалакгьы. Апрезидент ихьӡала иахьыҩуа аҽқәа уа аҽалархәра, урҭ хысқәса ҵуеит аҽалархәра ҳамеижьҭеи. Ауаагьы алҵшәақәа, нас, ауаажәлар ирдыруеит, рызегьы ирдыруеит, ауаажәлар ракәым, адунеи зегьы ирбоит, конный мир ҳәа иҟоу, адунеи зегьы иахәаԥшуеит. Аԥсуаа ҳара абри амилеҭ хәыҷы иҟоу, Урыстәылан ҳцаны аҳ ихьӡи аурыс иаҳ ихраҿ ҩынтә иааҳгахьеит. Да, нас ааԥхьара ҳарҭоит, ҳара иахьабалак иахьмҩаԥасуа Урыстәыланы, Москвоума иахьакәзаалакгьы, даара ирацәаӡаны Аԥсны ахьӡ ҭигеит Нодар Ҵыжәба, Аԥхазава Беслан, Ахра Ашәба, Гәыхава Даур, егьыс аҷкәынцәа даараӡа, даараӡа ирацәаны, Адгәыр Ԥачалиа, иахьа Урыстәыла дуӡӡа ахынаӡаӡо ҩ-конзаводк ҳамоуп аԥсуаа. Уи Адгәыр Ԥачалиа иконзавод лахьы конефермерское хозяйство ҳәа иҟоуп. Убас Беси Беслан Аԥхазава, Надар Ҵышәба, Ахра Ашәба конезаводчик ҳәа абас иԥхьаӡақәоу, даара аҷкәынцәа бзиақәа ҳамоуп иахьа. Иаҳзеиҭашәҳәа, уажәтәи аамҭазы иарбан раиону иаҳа аԥхьагылара змоу, нас, аҽааӡараҿы? Гәдоуҭа араион зегь раҵкьыс уажәы аҽааӡарақәа иаҳа возможность иаҳа иҟоуп Гәдоуҭа. Нас быжьба-ааба акоманда рҽаладырхәуан. Очамчыра араионгьы ҩба-хԥа команда нас ааргоит, егьиуеит, нас Очамчыра хәыҷынӡарак, нас амазаарақәагьы, нас даҽакала уа аҷкәынцәа, нас хәыҷык акоммерциа иалахәу егьиу рыцхрааны егьины абас иҟарҵоит, нас Ахра еиԥш иҟоу, Беслан еиԥш иҟоу аҷкәынцәа еицхырааны егьины цхыраарак ҟарҵоит, егьиуеит, нас аҽырыра мҩаԥаргоит, Кәтол аҽырыра мҩаԥаргоит, да, Мықә имҩаԥаргоит аҽырыра. Аамышьҭахь, нас, ҷыдала Кәтолаа имҩаԥаргоит аҽырыра, уи аныҳәа иадҳәаланы. Аамышьҭахь ҳара Бзыԥҭа имҩаԥаҳгоит ҩ-ҽырыракны. Ну, ҳаԥыхьа уажәы апрограммақәа анаҟасҵоз, ус иаҳӡбеит, ус иҟаҳҵеит. Ақыҭақәа рҿы, Очамчырагьы, Гәдоуҭагьы, фба-быжьба ҽырыра Аԥсны шықәсык имҩаԥаҳгаратәы убас апрограмма ҟаҵаны исымоуп. Алшарақәа зегьы ирымаӡам Урыстәылаҟа ицаны рыҽқәа рыманы. Акониушниа ихҭагылоума, аипподром аҿы уахҭагылоума, аҽы хурҩо уаагьы ҷыдала аԥара ушәоит. Ишьҭаҳхп, Аԥсны ишьҭаҳхп, быжьба-ааба ҽырыра ҟаҳҵар, Урыстәылаҟагьы ицо дмаҷхоит. Иаҳа аинтерес ара иҟалоит. Иакәыма ихы иҭалар аҵкьыс абри аспорт хәыҷынӡарак дазхәыцны, егьины хәыҷынӡарак абас иҟаларатәы, абас еиҿкаатәуп. Уи апрограмма аҳәынҭқар ипрограммала иҟаҵатәуп акәымзар, ҳара иахьа афедерациа ҳамацара ари зегьы ҳзеиҿкааӡом. Иара уамашәагьы избоит ариаҟара ахы иҿаҳкаауа. Уажәы иахьа Аԥсны иҳааӡо, Аԥсны ииз аҽқәа иҳааӡо даара ирацәахеит иахьа. 30, 40 аҽы Аԥсны ииз абыржә аҽқәа аԥсуаа рымацара рхала иааӡаны идырҩратә иҳамоу абриаҟара аҽқәа ҳааӡахьеит Аԥсны. Урыстәылангьы убас иҳамоуп. Ҳабзиоуп. Хәыҷынӡарак иаҳҭаху абри ауп, хәыҷынӡарак алшарақәа абрахь ҳаԥхьа, хәыҷынӡарак ацхыраарақәа ҳаур, иаҳа ҳаиҿнакаауеит абри зегьы. 200-300 нызқь мааҭ ақыҭа иаҭазар, абри аҽыбӷа ҟазара, ачемпионат, Аԥсны ачемпионат аума, араион ачемпионат аума, капеиқәак анрыҭаны, рҽааидкыланы, абри икаҳажьуазар, нас, абри ҳаԥсуара каҳажьуазар, икаҳажьа, акы заҵәык иҳамоу ҳарҭ аԥсуаа иахьа, аԥсуа иқьабз ҳәа иԥхьаӡо аҽыбӷа ҟазароуп. Аиааира амш ааигәахоит, апрограмма азшәырхиахьоума, насгьы ишԥашьақәгылоуи? Число 29 рзы аҽҳәараны ус иԥҟаны иҳамоуп, имҩаԥаҳгоит Аԥсны Ахада ихьӡала аҽырҩра, уи сысқәса ус имҩаԥаҳгоит. Аамышьҭахь, нас, Аԥсны ачемпионат ҳамоуп. Уигьы, нас, аҽҳәара анаҳҭоит, егьиуеит, нас, ҩ-ҽырҩрак мҩаԥаҳгоит ашықәс нҵәаанӡа. Ауаажәлар ирбаратәы, абри ҳаԥсуа ҽыбӷа ҟазара, ампыл асра, аҵәеигәыдҵа, абз шьҭыхра, абарҭ инаркны, абарҭ рызегьы иара абри апрезидент ихьӡала аҽырҩра аҿгьы уаагьы дҳарбоит. Ҳаԥыхьа ус сгәы иаанагоит, абри ахыци ахампали алаҳгалар ҳҭахуп. Уажә иҟалараҿы Владислав Григори ихьӡала аҽырҩра ҟалоит, Сергеи Васильевич ихьӡала аҽырҩра ҟалоит, зегь раҵкьыс ихадоу апрезидент ихьӡала, нас аҽырҩра иара иазкны усоуп изыҟаҵо. Анашьарагьы иаҳа ихьӡ иаҳа ирацәахоит, сара ираҭәасшьоит аҽыбӷа ҟазацәа, абзиара шәақәшәо Анцәа шәҟаиҵааит, машәыр алԥха шәыманы Анцәа шәҟаиҵааит, аиҳабыра абзиара рымазааит, ҳазегь ҳаилибакаауа Анцәа иҟаиҵааит. Уахазы абри ауп, ҳаибабоит лассы, абзиараз, аҵх алԥха шәоуааит.